Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Vilma. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak amalasak itinagan ni ayat. Agingga nga dadimteng amakunak anagbalin a swertek iti biag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Vilma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay nabartag ka manen amasangpet na. Ikanak man kit di iti kwarta. Awan lang nga rodin maitultulong mo kanya. Siyak pa'y ti pagdawatam iti kwarta. Ikanak wano saan? Nakapsot ti birok ijay parlor ko ita. Imbes ko maanagluto ka, saan mo taday ta nagbartag tinaramid mo? Nagadu kita sa umon. Ikanak iti kwarta wano saan? Awan kwarta ko naklangarudan. Umadani manen ti panagbabayad iti abang. Ngem awan pa'y naurnong ko apagbayad ko iti abang. Talaga ga mapagpungpungtutan na ka? Ditakan! Kastalatan na kanayon ti aramidon ken kaniron. Ngam saan mo matamapanawan? Dumtang to ti panawan a pumanawak. Ket panawakon. Kaanon to? Inton inay ayo nakakayat munto manan. Ay basta. An-anusak kumaagayam. Ngam awan mo't sabali a pagkamangak no kasta nga agapa kami. Amo ka din ninanang mo, ti kastoy ang mapaspasamak kan ka? Saan ko nga ibagbaga? Sigurado a pagawidin na kaijay probinsya mi, no ibagak ti mapaspasamak kanya. Sorry lab, nabartakak lang iti kalman. Amo matan ti ugalik no mabartakak. Kanayon latta na kasta. Iso nga rod nga kidkid dawa ko niti sorry. Tamo ka basol ko. Kaano nga min nga isardeng mo ti panaginom mo? Diyak nga rod maliklikan lab. Iso saan ka kumagumurgura kanya ka? Sige, pakawanan ka. Nga maudi da ito yan No ulitam pa'y ti aginom, agsinatan. Pumanaw kan ditoy. Total, siyak ti agbaybayad iti abang. Mayat manan ti isom mo asimbarat dito'y pwestom abil ma. Siguro, ayos kayo manan kaniron. Nagkari asaanan nga ulitan ti aginom. Barang no saan nga agpayson. Namin ano ka di dayta na panagkarina? Jakon malagip no namin anon. Saan nga aginom iti sumagmamanula ang aldaw? Ngam iton madamdama, nabartak manan. Ay, kastoy siguro latan ti biag ko, Bella. Gapo ta ipalpalubos mo nga aramiden kan kaniron ti kasta. Imbagman, kasaan ka manan anabartak anasang petak. Manon nga aldaw asaan ka anaginuma. Baka mo't gaya man. Agida sara kon iti makan. Nakaluto ka gaya man? Wen, tapnawan mo't makungkunam. Madamdamakan to ng agidasar. Aginanaak pa'y biit. Talangarod, aginanaka pa'y. Aywan gayam. At daman kayat ko adamagan kan ka, Vilma. Anya day ka? Apay nga tama no atawantan nga agdandan na. Ngam di ka mata nagsikog. Ay, jak nga rod ang mo. 30 ti taon ko. Ngam jak matla agsikogan. Kayat ko amadaan ta kumamatan iti anak. Anya ngay nga rod ti maaramidak. No sa anak mat nga agsikog. Kumusta kayon kaniron? Manumat nga aldawan asaan anaginom. Ngam, problema ti saan ko apan agsikog. Agdamdamag no apay asaanak ka no nga agsiksikog. Apay nga tangagpay so asan ka masikugan? Jakmat nga rod ang mo. May kadwan ni ron alalaki iti biyag ko. Ngam pulos ajak nagsikog. Padasam nga tatagpa-check up. Iso pa'y paggastusan, ana. Nagadula nga roda na paggastusan. Numaadda anak, di nasayaat. Ngam noawan, di saan. Adakan ka nga rod agayam.
Apay nabartek ka manan. Saan ka di nagkarika, saan kan nga aginom? Naginumak, tada problemak. Anya ko mati problema. Ada nasikugak. Iswa makamo ka ni tibig mo Total, saan ka matlangin agsikog? Panawan naklatan, kasta ka di. Naskin nga itakder ko, tinasikugak. Sige, noday tati kayat mo. Awanan maaramidak. Noday tati desisyon mo. Nasaya at matayson amis mo tinakisinakan ka. Total, saan mo matlang ang masinaan? Panagrik na katawan serserbik a babae, gayam. Taapay man? Ngamin, sa anak mo't ngagsikog. Kunak no okay lang ka nga uraysan ka nga ganak. Kastamat ti panagkunak. Ngam idi pinanawan nak ni Ron. Tapno takderan na tinasikugan na. Nasakitanak iti husto. Impaay ko amin kan kwa na. Ngam naaramid nak apanawan. Tapno takderan na tinasikugan na. Amangan mat no kayat na matantimadaan iti anak. Uwan, dayta tinaibaga na kanyak iti naminsan. Hello, Nanang. Kumusta kayo matandita? Si kakit di, ati kumusta anak ka? Apay adi ka maagaw-awi dahil dito'y probinsya tayaw. Busy ak ngamin, Nanang. Diyak mapanawan ti pwesto. Ay na, pumasyar ka matsag paminsan, anak ka? Sige, Nanang. Bayan nyo taagawid akto. Kaanon tungay? Basta, Nanang. Surprise ko no kaano. Saan ka kadi paya masikaw? Saan pa'y nga rod, Nanang? Kaano kaya maikanak iti apokok? Ti apokok laengen ken ka ti urayag, anak ka? Ay, da kayo ang talaga, Nanang. Saan kayo ang madanagan? Addan tulat ta. Manuntitawin mo. Basta, Nanang. Urayin nyo laang. Saan kayo nga agganat? Ano lang ti customer nga imo nag-ita nga aldaw? Nakapsot nga ro ti parlor mo. Anya ti aramiden ta. Tapno umado ti customer. Ay, kasla kayat kun nga i-give up. Ngam anya nga iti pagsapula. Ano sampay Anya ti amom. No umadon to umatlaang ti customer mo. Anya pa nga no di kasta. Ay, malasak lang nga rudan iti love life. Malasak pa'y iti negosyo. Apay nga inayaban nak dito ibalayo. Anya ti ko na mga importante nga ibagam. Ay, ti may sa trabahador ko iti karinderyak. Diyak mata mo masikog gaya man nag-apply. Ilamlamang na ti sikog na. Kat, anya ko maita no masikog. Saan ka nung amo dagiti dadakkel na amasikog? Ken pinanawan ti nakasikog ken kwa na. Kat, anya ita? Agbirbirok ti mangampun iti anak na. Anya? Sikat ti napanunot ko gayam. Amangan no kayat mo ti agampon. Ha? Amangan no kayat mo atulungan. Ampunam ti anak na. Ket ibilang mo apudpud no nga anak mo. Total, awampay mo't anak mo. Agampunak nga ta, gayam? Ket panunuta man na imbag Ay, sige, gayam. Ampunak ti ubing. Ay, okay nga rod, gayam. Apay ngimawag ka, gayam? Ada kami dito'y ospital gayam. Aganakan ni Divina. Umay ka kuma dito'y. Sige, umayak kita mo't laang. Bye. Bella, si kapay laang ti makaamo dito'y parlor, Rumwarak, adda papanak. Anya ti plano, maapaman ang mayawid mo ti ubeng. Umalisak iti pagyanan, Ana. Awan ti sabali apang ibagaak, nga ampun ko ti ubing. Sikaken siya klaang ti makaam. Uray ka ni nanang mo? Saan mo nga ibaga? Saan? Kayat ko nga ayatin dati ubing, akas pudpud no anagtaod kanya. Sige gayam,
Sika ti makaam mo. Katsika, anya mo ti planom kan Divina. Katagyan pa'y laang ije karinderya Uray saan pa'y ngagtrabaho, agpapigsapay. Kat inton napigsan, adan tukin ko na, no kayat na pa'y ti agtrabaho kanya kuno pumanawan. Saan nanto nga taabirukan ti anak na? Isumat lang tinagkuna, saan na akabailan at tarak ng ti anak na. Isu tinangibaga nga agbiro kak iti mangampon. Kat amok ka disidido man. Apay amasansan mo tan asaan ka asumrak diti parlor. Busy aklaan. Iso asikapay laang ti makaam mo no kasta sa anak ama ka umay, Amom ka di. Asipod saan ka asumsumrak, kat medyo umadadon ti customer diti parlor. Kasta ka di? Himbag ko nam ta saan da ngagsasabay. Isu akaba ilakpay. Ngam kasanon no agigiddan da. Awagan na klaang no kasta saan mo akabailan. Sigurado ka akabailam ti agaywan iti ubing? Kabailak, ma'am. Talon ti anak ko ngay aywanak. Nasaya at mat nga rod no kasta. Nalawag mat nga tan titungtungan ka. Wen, ma'am. Awan parikot kanya. Alang nga rod. Si kanti makaam mo ditoy. Pumanawak laang mat no ado ti tao ije parlor. Wen, ma'am. Alang nga rod. Mapanakon, ha? Umay ka dito yan, sir. Siya kung timang pukis kan ka. Kunaklakit din, no awanan ti umay akadwa ti babae nga adda ditoy. Umalis ako man. Pasensya kan, sir. Busy ak ngamin. Kan kanayon met ngamin nga awan customer mi. Itala ang medyo umadon ti customer. Sika ka diti akin kupay ti dayto parlor? Uwan, sir. Kanayon nga rodon ti iumay ko ditoy. Katikayat ko. Sika akanayon ti mang pukis kanya. Anya? Agar-aram ka di kan ni Willie? Apay damdamagam. Kat no kanayon ti iumay na. Nga oray saan mo't ngagpapukis. Rason nan sa laang ti panagpadalos na iti kukuna. Sika talaga. Tilamadmadlaw mo. Kanayon pa'y nga agpamerienda. Ipagpagatang mo ka di, dagitigat-gatangan na merienda. Ay saan? Mabainak mo't na. Uy, amom, kursunada na ka ni Willie. Agyamanak, tay manugot ka rumwarta. Anya nga minti ko nam nga ibagam. Kaano na kadiasong batan? Saan nakpay unay nga am Willie. Amok amadismaya ka na ang kanya. No adda maamuam may papan kanya. Anya day ta? Ibagam ko makanya. Sa anak ama ka anak. Saan kanto ama ipayan iti anak? Day ta kadila eh? Apay ngumisam ka. At damat ibagakan ka. Katsapay ko ma. Tasaan ka matama dismaya. Anya day na. At damay sang anak ko. Adda kaninanang ko. Gapo tapi mo sa yung tinana. Anya? Ita, kayat nakadi, ure adan anak ko. Kwa. Adda pa'y may isang ibagakan ka. Anyaman day ta. Adda ampon ko. Ngam imbilang kon kaspudpud no nga anak ko. Kat awan makaam nga ampon ko. Uray ni nanang ko. Ti amo na katpudpud no nga anak ko. No kasta, awan problema iti day ta. Mabalin tayo ti agbalin amay may sa pamilya. No lakit di, taklunan na. Itatanalpasan ti kasarta, kayat kung umay kayon iti anak mo iti balay ko. Alaak mutan kaninanang ti anak ko, tapno agdadan na tayo. Asino nga'y ti mangaywan kadakwada? Sigat ti mangaywan kadakwada. Saan ka madanagan, tasyak ti agtrabaho. Kati parlor mo, mabalin mo ti mangala iti kadwa ni Bella. Sige nga rod, no iso ti kunam. Kayat ko ang mabantayam anasayat dagiti anak ta.
Agyamanak kan ka, Willie. Agyamanak tanaam-am mo ka. Oh, kumusta ti biyag ti dua ti anak na gayam? Ayos lang matgayam. Naragsak ngamin. Saan kumuta na problema ti magastos dito'y balay? Ni Willie amin ti makaam mo. Good provider nga ron, no kasta? Naku namon gayam. Ket, kumusta matan ti parlor mo? Ay na, isumot laang ti ad-adda mga asikaso. Saan nakapalubusan na rumwar. Dito yaklatan balay. Basta maitid na amin nakasapulan yo. Awan problema. Uray dito'y kalatan balay yo. Wan ayun gayam. Kumusta mo tan ni Divina? Aywan, imbag ta dinamag mo. Agkasarmat tanday jay into numay abulan. Kasta ka di? Nasaya at matngarod ano kasta? Makuna anaswerte akin ni Willie no ikumpara kadagiti imuna nga inayat ko, Mr. Lonely. Uray sa anak a makaanak, napadasak tinagbalin nga ina, babaan iti ampon ko, ken iti anak ni Willie. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Vilma. Agyaman iti daytoy apakasarita ang pagayam Vilma, ket ti makunak, itultuloy mo lang ti agbalin anasayat nga ina, ken asawa. Tauray saan pa nagtaod ken kadagita nga ubing, no lakit di ta mapadakkel mo ida anasayaat, sigurado, nga agbalindan tumet anasayaat ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Vilma, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.